Nos a cuminsa cu e prome destahonan, unda cu a saca e destaho e aña aki, 2 luna pasa, riba e Lead Enterprise Architect. E destaho aki tabata un destaho abierto, dus asina nos esaki a wordo publica riba social media tambe tabata tin nos a duna informacion, nos a publica esaki. Nos a sali en busca awor aki nan, y esaki e destaho aki a finalisa, awor aki ta bay pa e gunning. Gunning kiermen cu ta otorga esun cu a gana e destaho, pa nos apunta un Lead Enterprise Architect. E Lead Enterprise Architect ta e persona cu ta bay diseña e mapa, ya caba nos a defini e tres departamentonan, pero e ta bay diseña e mapa di kico tin cu bay sosode tecnicamente na e momento aki. E Lead Business Analyst tin cu bay traha hunto cu e Lead Enterprise Architect, pasobra locual cu diseña, mester ta na final di dia meet e needs di e business di e departamento. Dus e departamento tin su servicio y esey kiermen cu si e ta bay diseña cu e papel di 5 florin cu mi a menciona un rato pasa e ta bay automaticamente via Dimas, e tin cu meet e necesidad di e ciudadano cu ta bay na e departamento. Un Senior ICT Project Manager tambe, esaki ya caba a wordo finalisa e destaho publico y awor aki nan, na e momento aki, locual cu tur hende por wak y mi yamada tambe ta bay por medio di conferencia di prensa aki pa participacion di tur partido ainda, ta e Programa Manager SSO y ICT y e Chief Innovation Officer. Mi a menciona un rato pasa e rapport via landspakket di ICTU y esaki ta significa cu na e momento aki nos kier cuminsa traha caba riba e waarborging di desaroyo, kiermen mester tambe tin un organisacion, un departamento cu tambe garantisa e desaroyo di e trayecto aki y esey tambe man den man cu e departamentonan existente caba. Nan tin cu bay crece, ontwikkel door den e proceso aki, o sea, cu nan ta bira parti di esaki, pero of con nos tin cu bay defini, pero e programa manager tin cu bay haci su inventarisacion hunto cu e departamentonan existente pa con nos tambe waarborg full e proceso menciona. Mi invitacion tambe na tur partido cu ta interesa pa participa den e destaho aki cu na e momento aki ta habri pa dia 19 proximo, unda cu tambe tin un sesion informativo, un bijeenkomst na Cas Veneranda, unda cu Directie Economische Zaken ta situa. Y 9 or di mainta tambe tin un sesion unda cu tambe splica tambe kico e destaho aki precies ta representa y kico nos ta en busca di dje. Y mi ta spera cu nos por haya participacion amplio di diferente partido y dia 28 di augustus e destaho aki lo finalisa.